Edeede oratioti lemurua naa neenitamoo ilderra lang aanyama. Ore tenoolong oratioti lemurua ning'uaa county e Laikipia emurua okilome nabo naibung'i nkutukie. Etang'oro toi iyie irpilisi menye enkayioni senetai le Lamu oltung'ani oji Loitipitip. Ejo sopipiyieti lormarenken nchere ibung'aki te sokoni etarasakinote orpilisi ele tasat amu oltung'ani oji Ntepit kitok taatoi einepu nemeeta ena toki najo makisi. Nejo taa irpilisi kinkilikuan nijoki kajo eitu itobirakino enkiroroto mining naa nejo kimbung iyie kajo nepupu naa irpilisi aa embaye naishorua metang'ori enkeju naputuku ninye nanu etii tenakata sipitali etolimuo ilo omoni olayioni lenye senetai le Lamu oltung'ani oji Anwar Oitipitip ajo tukul etaa egira irpilisi aasisho tengolon oleng naa tenaa kepik iltung'anak irbaya loogol miumisikata saidi. Aburuku doi ninye nanu naing'asia amu kanyoo ninye peelo meeta makisi entoki natolimuoki kake keyiaa toi oltung'ani oota corona taata amu atejo pae toi nanu kekwetu eoo nkumeshin neimu nkimek nkiyiaa nejo lele pilisi kajo neji irpilisi tenaa puree ele naye aa neng'oki orisasi keyiaa toi oltung'ani oota ena toki. Maitukuo nkaik egira aituku aitukujaki olorere naa nenyoki emborron entonata toonkang'itie eramatare taasishore orpayian enkang ino amu tomening'i sii isiruai. Nalo aitabaiki oratioti lemurua tejoki enkarna ai Olaimerri.